Biamono kigimo mwanchu murigeria bu television ya Ndizi TV magaro bengia ando Siasa berete kurwa Kerosi ragire chinga kibune ichi kira litukore Jumamosi no manyetimu na tochi twakora aiga Ndizi TV obwansu bwomo Gusii muna bono nagotebia bwoli tangani madam kabisa oikire gaigamna nagotebia mugani one buli tukulia rero nigamanyikanite muna Margaret mora Kerosi nigare omuabiso manene kabisa abo se abisi yomo women rep we county ya Kisii Mheshimiwa Donya Doris toto bono mwanchu murigeria nigo nkwirari bageri gokobori nyara ko bamonanche elio goikomo elio kigima tokwana mange aliatolengete kigima genda se mitandao ya ito ya Facebook na ere yengendete gosoiga kigima link nera abutwa bekire ntindi kigima Ndizi TV News YouTube Ndizi TV News YouTube okogenda roro elinde onyore elinke itu abekira roro yonyara kurigeria omuroberi oyo kurwandonsi asore mnaboniga ningendrete kurigeria abo so roro abantu batari bake na koereria abande elio banyare gwikera na barabu kurigeria omuroberi oyo kera ngo chaka tole bwangu igakigima elio kwanekia buna kwa manyire na bago kwanyorire ande amange kigima biamono kigimo mwancho murigeria libaga togwere sigagichi nyinge tiga mwariganiyo mogani one aso bwango kigima elio etujako muroberio orero madam na kwariani biole kabisa biamona yumte yes bia sana karibu kaka na Ndizi TV nagokire gocha Ndizi TV yes thank you so much okay biamona kigima bono abantu mbaro bakomaete nanje ninkomaete lakini mbaro batakumaiti ase faida yori otakumaiti na hende okororeri tukuri harero gusinaro gore TV rero bono marogoba okororeri tukitanga nikigima irango libageri kumweresa na mogeni one na kyakurukwa nabakwanire mwensi mwanyagetinge emarogoba yabono ngabwairire buya yes asa marieta nkoro ku Margaret mora Kerosi igondo muibole kurwa chinsemo chiabo machoge liabo Kimonge ward yes Kebabe village omwana bo mogakorarire Elisa Fanosaka no mongena nina kemuto anaende gonyumire no mogaka okorokwa nga Samuel Kerosi ondieki wonegere taracha SDA church Kerosi ngo kwanera is the first speaker of Kisii County Assembly professionally garumo wakili yes biamono nero lengo mogeni ono kabere gocha somurubiri Ekeumbu na chitega igo mwakoeta igo bono mbia kigima igo bono mwamumanyire na onumungina buyo kabere omo nogeribwe bunge county ya Kisii nero mutangani kabisa chinga kichiria serikali yale chichi county cha Rosetigwe kero devolution ya chage 2013 mbia mono kigima asokuru mugano moke igoro yao igo kera kwatebire no bwato mugakege family nero na bana mbaro abachokoro mbaro mbia mono kigima yes bono aye ekaria yao nere I will otagete nkwane gore ekaria litangane wantu tumanyina igonta etabantu bamanya gondo mulemi by profession igonkole ma omasai igonkole ma large ikerongo teba large scale igonkole memesi nale mebituma chingende nebintu bindi ni chingenyi mono ngokora organic vegetable yes igono mulemi kabisa moko mulemi na ndo munyabia sarandi ali mu Chibosongo sakoro kunga Sakawa County Hotel no nkorosia enda siga buyega yabantu batakuna endere maneli sosa na mabera marurano ewan nigo ogutoka gose ndabe kusumuntu muyana igore Liason officer ase ABC yomo women representative we county ya Kisii Mheshimiwa Donya Doris like mine tinko nyara goteba ngande Liason officer but I work no Mheshimiwa Honorable Doris Donya Buri yes no okore mirem no ngokoro bisiai igobono ande yake amangana mange no nyamanyete mna kolengana wikira boniga semwa ikire nemerobiri yabere kobeka kwikira boniga I will say yes emerobiri meke elio mongina nyarire kobeka we are preparing for 4 months in the office actually ntogenderete kongangana komanya igoro yemeroberio ya kolengana no office yae yes mbia mono kigima bono gwikira boniga mangana mange agenderete goso abisi kweroberia
tari bintu bingi bira bigakorekana gari tukurigi yokurirora mambia na baba basori bagotena siku njema uonekana asubuhi igonye none getegeri yokuminyo konye tugicagete buya na bogigo chikonyaragia sikirwe gwikira boniga miruberiki kwarorire mwishimiwa abekire usine rigendrete gukorwa gwikira boniga turachakira ase abangina tutaraenda somo roberio oyo minto John natakangirira ibaga because ase chinga kiechiga natakansomera ingana eri mogaiga nabwate ase gitabu ya Daniel 2:21 timaiti gosento bwate bibiri yeke Gusii bari barenga mbabwate ababwate bayigore Daniel 21 2:21 igeko teba igase ke Gusii ere nigo agonchora ebiro n'echingaki nigakurusia abaruoti nainde obeka abande abakia nigo akwa abangaini obongaini bwabo n'abamanyi okomanya kwabo amarikayo igagotoigorera naki abaruoti mbaro babekire asobogambye ubo lakini naende chingaki chinde nchire chigoika abaruoti aba barusi gororo naende omonene oreta abang'ao koraki obeka igabarayi aba baito ababona abatogo kwanera igo babekire oetera chinguru cha Nyasaye naende igo bone kerongo chaka gokwana igoro yo muruoti oyo nengo kwanero yo bono kwandetera agaiga igo mbwato kwigena ngane chinguru cha Nyasaye no koboko kwa Nyasaye komobegeta office area no Nyasaye oire to koboko kwaye na akamochora na akamwanointi akamubekororo igo nimbilivitinga emeroberi yonsi yebekire etengire ne serikali omongino oyongo chiare kurawa no buya bwa Nyasaye arae anyikeranie korengana no kubwa kwa Nyasaye biamono kigima bono twirane ase engana yitu yemugoroba ya bono anene mono ekerogo Ekeumbu women rep nigo kwikurigereria asabantu baria bari no konyora wanse gose abantu baria batakire kwimukigore gugoro tucyagire tuwense moyo yabangina mangana na mange abangina bagwetera ase county ya Kisii ayo umwishimiwa kurigereria gwikira boniga na yore se afisiae ningi kwarorire yacha kirororo turakwanire egentonda kwane egetangani omongina ekera chore tuwo office na nyore to upinsani kegatebekana taire tichikura ase chinjira chibwenerete 190,000 votes against 69,000 votes bono egatoira egatosoya ase ekoti ikine kingendere igo bona togo kwana ekinankegenderete but tukanyoranga igo tukwira na tunyakurira abantu 190 bali bamochorete banyakurigereria nga nere na batubwekana agacha n'umuroberio agateba nganto goikaranza you know ekerole court no maetenga iyo hanzi go sibire bono togo kora kende so asinge njaro mungi no mungaini amanyeta asakuru nasa gochia agateba bono goikandi gichinjera ingenderere koro kya abantu bamintunga ki inchego na mineti amangana amayase mure agachake gento gekoro kunga ki Edonya Charity Foundation. Nanyarora. Ikiniga tiye bintu bya chakiri boniga. Ebibono mbiri ya chakiri. Na koreke mokiabo matukabu ango iga esemo ya South Mogrango? No, egetanga niga kelonche tigali elimu academy. Ne ya kabere igo tuagenda South Mogrango. Ya kabere. Korengana naye success ya ene kiroje aringe nkia ikerane temna mwata ketemne birenga binu byaringe gose nkia bwate bure meru agete. Oyo minto chon, I want to tell you. When people have information, ekera abantu batebiri naende bamanyete nki batakeire. Na realizing aki information is power. Abantu baito no gotaikeri wa mangana ase chinga kichibwenerete naende nakia mangana yako baikera.
because ekero tuatemete ko reach out to people igo tuatebete toege kombe unabona bikombe mbira bya Ndizi TV go konyora bunabona mbiro mutari konywera mache motoe they could give us yes twagenda chinyumba cy'abantu bato achianga bato amarangeti ebikoro to chianga cy'abana and then itwabwate team in our office abantu beruete tari bagwakano bono sorting yale gokorwa every now and again so ekero to gukora the short thing so thattoire binte bya sabantu oh my abantu isikali ambabwato mu cyando batagete bintebi yani tuachieta abantu bakavuga na marayika achiche ko rubosongo na indu nabatu baroche neke busito gukwana nabatu baroche na abantu bona barabo lakini barabo bakaroro monene yebona michando kimwa umeranete go michando kimwa umeranete gati ya asabanyina asabana abaiseke michando kimwa umeranere nero korengana ikirago ikalitanga ni mu identify problem muma gocha konyeruaria michando kimwa ligereirie mwarorere ngeye neye nererororo na nderere takite kuruariwa actually a problem abana baitomo especially abanyaroka bagwetera mangana amakongo as much as togo kwane nyaroka no nyino mwana mu murantu anyoranga nere na bwate omuchando gete oyo takero ba addressed oyo omongina Doris yatanyale wa address bweka we must move together buna barayi ba Gusii tobwaterane tokonye generation because yabana abanyaroka minus yabana bamura there is no generation wikatobwaterane bonse because igokonyora tugekeira mwana omunyaroka mono otwalire liberera omwana oyo mumuro twarubokendo mono bakogenda gukora uarifu eliatarengerere tigokora because yo kwiranana yes igo emirobiri neroro na bigete korengana timaiti gose nutware sabwe igo sinomanye igoro yabana abanyaruka bagotiki kuchiskuru kobwatekana na marito agenkyo mirobiri kiebe kire ase abisia ino kwane kiabuna abana baikereirwe ande ake bali ba tigi kuchiskuru gose banyorera marito kuruwabo inkiye kubwatia kero mubegete mirobiri yoko baikera litangani mbye mono oyo Minto John litangani office yomo ngina Doris igere a platform wengia aso touch the lives yabanta batogo kwanera bono the vulnerable people a very nice platform if only it can be utilized properly asandingo ikatole kwanyoranga ntuli kubeka bintu buna bitakeire we have programs chikuru kunga affirmative action program if these programs chibe kubuya and chikere the right groups and tonyole the right people bakurun those programs enchero mongina ndo chabangetenga baada yiki neke kiaye enchera bekira mangana ye yani a system yaye I want to believe these programs to reach out to a girl child to reach out to the boy child to reach out to people living with disabilities to reach out to women, you know. I think everything will flow bunegane kirege ntongeso askibonete mwanchu murigeria bono no igwete kigima twa terekire gaiga nigo twa chakire kigima elio gukwanira alia tubonete gukwanira magarova ya bono kurwa se abisheria iyo mu women representative county ya Kisii bono na bukuri kali bori yao gwetera se namba igere gurugabwa se TV yao magarova ya bono elio tunyare gukwirene likuru gaiga ekara togendrete gosoime ime kigima igoro yengane bono gwikira boniga emero abantu mbale bamenyete bali gusino balema ngate egenegati ebintu bire ase abisi yo mu women rep ande ake mero bilinero rorogo sinire ya chakire ose koboria konde mune foundation mu akorete go se charity work yo gusaba none birogo none chinyimbo none bintu biri byo gotarira sabantu bali batari korora mero bilinero roro yo kwene kimna na borobu banyoliro bokonyi bunga bunobo mbiye mono omuralia igonta gitego komanyiga ekero omongina Honorable Doris Donya achagite the charity mission abantu mono aligerere timono n'abantu bamenyete nobolema so o extendiri
okobori kwaye uchia sabasani na well wishers bari within the country and outside the country ba mulierere chira nganko muligeri bale onye na bale mafu ngotoma bale birugo onye na emeuko yani otemere kukwana n'abasani na inde I think asinge ncha kolete ase radio yaito yegesa na rose tichi network chiaye and honestly otemere kukwana n'abantu abange and within Kenya and outside Kenya na inde nonyene kero twakole meeting last intutu amoteinga baba go pake president yaito motebi abantu baito banyole ukombozi wetera asole mo especially bunabale mafu igo bebire abantu ba mental health igo bebire abantu cyonyo minto basibire kinyomba kinyororo abantu bataraso kigwisiko abantu yani mbaraba free inga omuntu oli nabagosokiwa eserekali emuyimukeri gure mubwate emokonye lakini bono konyoro omuntu alengereti ngaki abantu baguchikondra umwana yekerema no yone tamanye tinga bale mafu n'abantu bengencho n'erintu abantu abalende tubwata amaiso n'amaboko tokwenda tuabaligereri in a negative way lakini toise ko embrace abantu balia tuba manyenga na barabo they are part of the society they are part of us yani tuba shugulikere kolengana muneta keire gwetera affirmative action yeyega I think will take Kisii to another level. Yes. Bono inwe mne abisi yumo women rep mubwate mirubiriende usimubegete bantu bago identify abantu aba ekiagera kubanyora bono mnatwate babasibire nyomba togocha kumanyino mukigete muhanagete usimuntu gete nekinyorora gasibire nyomba gose ni garega nakimura ikere kerenge kintu gigwikira abantu abale no bolema onye murabe kamerubiri yokuba ikera ali mashinanime Emilio Verio ya itobono nuruchimo nabono nkara Ndizi TV amangana ya chire aikerera abantu baito abantu baito barase binyuro aba chief baita bagambi baito we are appealing to them onde bwensi omanyete nga omwana naro osiekereire osomo gaka naro osiekereire osibire nekinyororo osibire ne chingoli areta amangana ayo tonyare ko rescue omuntu buno yo yes biamono kigima bono asorgo nkuruwa gusinga tebekanere chise yinkira nalia kya turatebe na gender based violence asorogo gotebeka nerega inwe ande yake goikira boni gimitinye ne mwabere abisi yongote mwabere abisi singenjo ya abisi ibono ne abisi ngote yumo women rep inki murakwa ne usimu baroki mwa ene kirie bwa bantu munabo bakire no gosabo bokonyi asichi abisi chino igonta gete gotebaiga gender based violence ya veiri goromono asensemo yeto ya Gusii initially yani ngui katule tuebori na inki kiaba lakini rende time and seasons have changed a society ya changed ebintu mbire tu expose into abanyene uchi ase bintebi biaretire amangana amange even to our generation you know, like when I will say Kareyane Nero John, when I was growing up, I knew I belonged to the community. I knew nganingeta ancheronde tayo I'm protected. Yani mugako onde bwensi igarenge tatamoke. Mungino onde bwensi yole goeta igarenge ma komoke. Yani amaskani yali arengo na koleteki na arengo. Rero maskani yali takoletiki tayiyo. Tuli kumanya mukamo muraningo, tuli kumanya omongina bumuchiningo, tuli kumanya oyo isemoko oyo ningo, yani amaskani yali tuwabwate aelire. Secondly, ebintu mbire tuwacha tokanyora tokaboro from the western countries. Chitivyo manyete kare tuwale kuigolero tuwarora matangaso kanaende yali miwa. Bono lero ebintu tuwabekeira abana bakorora abana bababi apply in their lifestyle on the process via impact their lives in a negative way so out of that abantu ebintu bako watch even again take tokorokanga mitandao
chisimiechi omwana kurigereria orore egento omonto ori are gokorera omonto onde ochikoki apply like for instance nonyorete omwana getoitete ise na ngina na abana bamwabo ingana emovie are kurigereria akaamua ngana ere tigakore. You know, these are most of the things we are doing. I was watching last night na roche ase gurupunde omwana omonyero kabare kunywa ne boyfriend yaye bangere guchinyomba bayikire nyomba omurumiro wototu orutirense. I mean, I just want you to look at that. What happened? You know, these are the things we are chinchera chito tuachitigire bono chinchereji chiangere kutohonda akero toikire igaiga aiga mubwate rescue center mubwate rescue center nyumba nere yagachire sari mate daraja moja nyumba lina kio kole meremo enyumba literacha kakoba in operation buna nagotebye we are there 4 months old nekero twasororo igo twanyore bitanda mbibekire we thank God omongino olengo nanye agachete agatige bitandororo nechigotoro but now systems go ikachibekwe na systems cheo ninchi kobekwa onye funds nchikoreki nchiri available so mweshimiwa Doris tagotumia funds ngabono tigandusi funds chia nentumie until we have done a proposal the government releases chibesa asetole bonegento keria with the support of the leaders of Kisii tobuaterane no governor tobuaterane no senator ito tobuaterane na ba MCA then again to keri because ne kyomo Gusii igo giguchikorenda abantu bo mo Gusii igo gwikira bono goteba muno bono iga yabisi terachaga gukora emirimo no the rehabilitation terachaga koba in operation Mpia, mbole kubolia na kiga ki I have 2 kids bole no bolema mutani saidiaje tawe tatebetirie taliaye kurendera wakoboli kona na bwate abana babiri bale no bolema ande yake timetina ki ngokwande namba yaye elinde morolena na kimura kwane kurugabwa nalege kanero kubona ki in the past years we have been witnessing unfair distribution of affirmative action funds especially to groups. What plans do you have you've put in place to ensure equal and fair distribution chibese chakoboli cha affirmative action kolengana ni miaka ya maiga kermo tarengo bono ni mwaso irabisi akoboli na ande aka monjuru na chikobo njera kimuratumeke eliyogo chikoyane kiana kiro muntu ikerero ne chibese I think plans are underway amangana ya affirmative action Number 1, nataka kubatebi galengete empowerment of women. Youths. People living with disabilities. The all age people. Abantabu na bumongino yodorisi yabwenereta koligereri. And we want to be fair enough. Nyasaye atutalira atukune chinkoro cheito. Elio tokolere abantu baito kwa wazi kolengana buno mongino yalire chira gochiasa abantu baye bali bamwete chikura bakigena nga bring change and that is the process we want abantu batrustina ki gahakiti gango turatema you know intumwanya abantu nabo toretogie lakini yonyorengo gwetogi gweito no kwabosa but if given time and opportunity, people will see that we are going to do things differently. Iko mulino kwegenanga the moment chibese chigosoa enjera ne chikutumekingia yogo ikera abantu balia. No yoboli liswali eli na unike birengere byane byalengenga ande yake komanya umuntu oli otagete obwato kugani kwimemano kubwoyonde ikigera chinga kichini yatebiruna abantu bali bakonyora ebintu ebi mbali nayo konyora babwate ande yake niba bera kongo guchikoligerina ningolia otakeire obwato na kimura chikobeki kerenga gi establish na oyo nero ganetio obokonyi kubwoyo kera abandi batebire ngo kwanware na bali babwate chibesa na bagotumika banyora kubwa bali batabwati inuna kimura akore eliyo kwene kiabuna umuntu onyora nuri utakire umuralia no motegereri I want to be very honest intumwanya abantu igo twarengaria because I think oyubolia gabolia asingenjo yeringana lie chibasaries
number one. Na ina robodi series basari kaini karairaniria. Nona rengo office Kerosi basari echichiare koretwa. Yes. Igotwaro tsenga igotwarenge nsengao naro tsenga tari gusitwarenge. And I wanted to clarify. Inga ekegancheke onyabantu baitu mbatwara obonyasaime. Understanding ekegancheke igokerigere umaitekeroge gukwana ngaki affirmative action. Yani abantu mbale kerengete gochigotugeka. Yes. Abana chintakana. Chindoloro chiomonene abana chintakana. Omubura kanurwa otigire. Omusacha akwete pi. Yani tarochi maega na muino. Yeah. Abantu baise gutwara ubonche. Baligereriringa neryo. Tumanye konyoro omuntu naro menyete ulemafu lakini Nyasaye akamokonya akamomo kungu bono ulemagurake okomokonya. Tuise kurigereria abantu abo. Yani igone kerota gotayo ngo Nyasaye botutarere. Okay. Tumanye konyora abantu mbaro abagotu. Yani bari ororo. Okay. No botakambure. Bari gwancha ngakaganchaka omongina etuka 1.2. Gaki kalenda abantaba. Abantaba bali na maiso bakwenda mugondo twasimeka chingenyi. Twasimeka litoke. Batumeke chinguru chiabo naende batumeke chinguru chiabo baminyoke asi CDF. Ebesa nere CDF yengarake. Yes. Ebesa nere gocha kuruegwa gochia somo MCA award. Yes. Teracha lakini ngochere. Eyu naende yambete kuengera eyo mongina. Okay. Naende ise kurigererio mongina. Igate biguna 3 million wacha kwa. Ebate banga 3 million naende bagateba ngaba nanko bamentari na gochira ike botano to komanya lakini rende biri bitaramentwa ntuli kubikwane. Ntuli kubikwane kira mtra So when we are looking at that twamanya gotebia abantu gaki abamubwata amaguru gaki abamukunyara gusugumana gaki mwari gusugumana guchiabwo omongino oyo no atigale na abantaba nali tukunyara kuricha utitwateba naki gaki abana bane chintakana maite chintakana nchire chiri ntenengu. Yes. Chintakana nchire bunanje nimbwate chintakana bona inche ninje nji apply nimbwate chintakana kaki amino Nyasaye tagungu lakini tiganko erese iga omuralia inale ngobisyo montara kontenga we entakana ya wakerete kura bwate fomu yane guchiago. I was shocked. Omuntu begete tai kabisa begete suti kabisa nka bono aigono muchando guchikoba nakibono mugochiko muchando igoto tagete tutenenero ekene onye kerenga Nyasaye gakoranga mbuya twakorire Nyasaye will bless us. Abamente. Yes. Inkwere ringateri bolia Charles Monari atabana kebati salimia mgeni hapo studio. I'm asking about bursaries. How are they going to release them under which conditions? Ngateri bolia kwa lira ne area senjera egwenete kigima. Madam Kerosi, God shall solve the case kindly. Can you help a water tank for retake SDA Church which is on hill and it is under construction. Grandfather Christopher Ombaso nero goteba igo ateba na barabumba tagete banyole batagete water tank ateba bono ase ganisa yeri teke bia mono kebisa oigure ujumbe yao bia mono kigima gaki oya koro kwa uri oteba na bata barabere bare no barema igateba akoro kwa divina kurwariana Divina Kuruariana, nero te banabata banabere ebale no bolema abu batagire gokonywa banyoro bokonye na mbe ya ingo ko ande elinde ande yake na muramurigire niko na mtoto mgonjwa mtamsaidiaje tabegeti asakurwa abo tabegeti manganande. Hello, how different will Margaret Kerosi be this time round? Agote bana obisi alengo entangani she totally didn't help us ngwalenge obisi entangani ya women rep mukoro ngwalenga si abisi yo. For a fact I was there. I was there. This wali eri bono. Hello, how different will Margaret Kerosi be this time round, because she was in office during former women rep Janet. She totally didn't help us. What can she aligeta opi ochiabo help us ose promote madingia menete kulikabo nkiura chikokole tofauti enkakie yekobwenga kiamaega. Thank you very much. Yes.
I do know Gosegamboria from a whole of Kisii County because I was a board member of Nyaribari Church. Chingakecho. And I reigned in the office like 1 year. And I stepped out. Okay. Kwa kolete gento kende krenote boiga ande ake ora point out yote bena chingakitwale ngobisi tukakuna ikenekega. Ntuatemete lakini riria rende noroche systems were running Okay. And I do not want to say inga why did I resign within that period of 1 year. Okay. That remains within me. Okay. But when I did not find that it indi konyara go progress, yes, I stepped out. Okay. Ngatiga bari konyara kugenderera bakagenderera. Okay. Yes. Bono lirigwata giteisiko ase abisi yore bono aiga sole boniga ground kero kiniki yakere. Ground ose na indero mwaka yo muganyetie na ndota kisiko. The ground, it's you people bali mure in the office mokobeke ground kebekia with good leadership. Okay. Noroche. Ekero murayo ina rumia na enda gotegerera amaoni y'abantu. Because when you are in that office, you are only a servant. Okay. You represent the people. Abantu bao. Yes. Amaoni okoreto bisieri tari yao. Igoko igwa abantu bao banyaribari chache kibatagete na kiokoreto office. Gokonyoranga nkiri gokorera ubuno kugani kwa okore. You have all the rights to stand and say aiga yaya. Okay. Yes. Mbia muno kigima. Naro kubuli gaigali bolina ande hake abantu balia batali nobo lema gose batabwati bolema gose batabwati onde se amate yabo obwate bolema. Mbale ase bracket iliyo konyora obokonyi bwe basari. Muntu tabwati bolema na inde baba akirete jikura totebese ekampie iyo umuntu tabwati bolema. Umurali John. I will omaete ebukungo teba erena ki rudia tena rudia kama vile kwa mtoto. Na indi ntaite ko irora iga. Irora. Ekiganche kia affirmative action. Igo kirengete abantu abanyonge in the society. Okay. Lakini rende because ngana agetekura. Nere na bafiriti ngana takeire gokonyo. We are bringing programs chigo chikomokonya in the community level because inko baletera turamache. Okay. Nkoleta turamache in the society. That is how they will benefit. Nko batebi tulenga ki bwata nonye murabangina inchuamo chibesa echi kolere biasara muchencheri amagimaino. Okay. Nko teba turabasaye youths. We want to nurture youths into talent. Okay. To encourage youths baito baswa into agriculture. Because siku hizi ekero tukurigererio bolemi, let me tell you, ogoncho kali itoke rero gogo likali go pimu chikiro. Itoke it's money. Chingenyi is money. Kiregento is agriculture. If we can embrace our youths, tubatebi nko ba support tole, bako bebiyombe, 20 of them, tuaba funds, na ende babwate proposing ya, that is what we want them to benefit. Abantu babwate ulemavu. That is what we were. Abuno obono monto yago chiko benefit koro. Okay, taiya sense muye basari. Na bata anyore basari pase. Lakini semo endenera anyore bokonyi. Right now with the 1.2, honestly we want to focus as abana chintakana, abalemavu, na abagotu bali batigere bimwana, na ali asokoranga ga kyubono botako bwena. Tigabakonyi. Biamana. Peter Momanyi kuru Facebook wagate abana mheshimiwa Donya asoke achesko aisaranse muno isaransteiga akuwa na mangana igaro muoba Donya tali muoba Jacob ere microphone nera hatuale miake mengi Donya tali muoba muna bono gale Mombasa induction asamangana ya CDF. Yes. When she will have the time she will come here and she will come and talk. Do you promising an omelette na chega iga tomobolia mobolio? Why not? Kose no murai bwaba Gusii. Mwancho muligeri okoigule mna whatever. Singa no mole obisia yemo. Jomole ndiamono kigima. Teresa Kimuntu kurwa muranga ataba mbiamono no ale amona intwe na ligiretie. Klaus Nyakeize ataba mbiamono kigima. Mbusurengia
kurwa bonchari bomwanda igoteba pamoja Vincent Osombi Kirera agoteba tokwani mweshimiwa sakare mukwani mweshimiwa wakwani gwasore ekigimana Vincent Osombi kurwa Kirera abo igo Vincent irolire gabo agoteba nga orwe namba yao kini kurwa ari gutyo moelio tomobolie anega gwanja kurwarwe bia mono kigima nande mbale bagendete kubori kaiga anene mono nari urikire gatana alo Mheshimiwa Margaret nauliza, I am the affectee of gender-based violence. I am very much disturbed seeing my children not going to school. How and where can I get help? Natebe lieta lia tatebeti lieta, lakini na mberonera utatiga na agoteba na muchando yo na nyobuate asa mangana yichisegichegenka na kiara konyeke wikaboni gabana baimba kwenda school into what a task force whenever tokonyora mangana we move in with speed and we try to do a background checkup korwalia soyale ase tokonyara nkonyara tole go support and to rescue abana balia onye bamenyete ase nyomo era abusive. Okay. Yes, so since you rule number yaye, I'll take the number and we will contact. And yake mubwate tukuruka hotline number. Yani totebe inabilira ikireke raisi kose mwete konyole number ya una kongo se konyole yumweshimiwa na kongo si aban handlers by. Intobwate aban tombaroro le team in the office. Okay. We will give the number so that anytime there is an issue bakonyara ko reach out. Intobwate a team in the office. Yes. Libori ulinde. Yondagateba salimia mugeni wetu. Inquire from her kama they are aware that there are children at Kisii Primary school autism unit that require assistance. Tell her this info. Agatavana kitkana nkwiroreri borioli. Salimia mugeni wetu, inquire from her if they are aware that there are children at Kisii Primary School autism unit that require assistance. Momanyete andi akimna bana mbalese skuru yo ya Kisii Primary balese ensemelia ya autism unit batage tobokonya. Momanyete kendo mnege. Korengana buno mukaji o Kisii County no momenyi o Kisii town ni manyete. Kwarolere. Yes. But ekero agoteba nga ande ntumanyete garia. You know, this is a unit within a school. Okay. And I want to believe there is a program. Okay. No mwalimu uli olegaria, onye gafire tinga nata getobo konye gete from us, it's them to come and then we sit down and see how we can help. Yes, but I think that is a government program whereby na intutore so ime. Okay. Yes. Elinde morena ke. Ye torole na kitogo konye. Pono asingencho anyoreli bakiri gwetra Ndizi TV okomanyirie. Yes. We will take it. Kira komanyiri gogo no manyiri abisi. Yes. Yo mo women rep we county ya Kisii. Ande yake na bura nyore tabu atenkire ndiyo goikera. Lakini gwetra Ndizi TV okonyorire. Yes. Bono na hayo kwirige tambukero elinde orlena ukira. I promise that I will. Na bura nyore na mbokonyi gete buri spiritual batagete. Elinde oso elime. Yes. Bia mono. Asante. Nalege gotabana ki ina kigoro Okay. Nalege gotabana ande yake koroka na arorire engane ya korekanira sinkagete. Atabana kite igoro yo monto tinde gotabali taliaye uitiro mongino ayo suitire mukaye guikomore mairi. Ina kitura konyu mongino yo kuruense mo yabo koma mwagisacho eklan kiaria na ward. Omongino gender based violence. Mongina muno yuna kimuramo konye kiagera weta bana ore marigo. Okay, timbo ati facts about this nese mesialika. Lakini case kinga bune kiga mo igure na umuntu itirugo somusubati itiru ore mariwe. Inwe muna bali mukuri lisa mangana vulnerable groups na ki muraikere na go konyo umuntu ngamunoye. Ekero twanyorire amanganaya. Yes. Usually ngotema tule komove ekero twasoira ororo nko involve tule abagambi. Okay. Because abatuleti n'abagambi nabo bamenyete n'abantu abayiga. So ngotema tule twikororo twaramanya omugano bwenkeye. Nabo turamenyoke
onyore tukuminyokia mbeo nabo turaminyoke tonyore ng'aigas tukuminyoka korwa no bobe bokorete gento bore so ngotema tuli sana twarakora uchunguzi eisaine twamanyanki kekenderete ekero mono tugocha ko involve the police area within the locality ya tokonya gukora the rescue bona abu we are assuring aki na into we are protected as an office yes bona singi twateba liritangani na ande yake abisikirinjira haba alisa bantu bara be rescued bona ande yake twanyo rumu chando chinga kichi bintu bitarabange ndakigo se barakonye go singa ibarabe kerwe in the meantime ekero muganye tego ni chibese iche funding kirachi gukonya eliyo kwene kiabune semelia chakiro kolemero actually ekero twari gukwanera ringaneli last time we found that there is a very serious challenge and we will like onyege kunyarekana because amanganaya abeire kire kenyoro ogosuka after every chinka isato kwanyora na mangana naro gender based violence after you know we try so much tukwane na bagambi totemenga kitokubwata ni chinkechi ekero togocha koimoka ngangocha korusturu omuntu oyo igo twarorere ngegenteke gyakorire yasinyire and then we can find an alternative meanwhile to it's a crisis umorali it's a crisis mbio muno kima mbio muno mwanchu murigeria asori bande tukuriga SMS cheno ninjiro chegaiga tigendere gocha tigansoma ibiriseto chegire chinga gidiri soko enda so mutumuko turasiba macha tubwatege SMS tumanye kwirana kuri tigansoma chi SMS ibire gendera kurika inyoranga no toroso mutandao Facebook na Ndizi TV News Digital okwandagali ya YouTube ngo tonyorwa na Ndizi TV News na tebyo basani no musani onde bagendere go subscribe na go follow nalike go kurika na Ndizi TV Ekeumbu emambengo tu Henry Kaunda ekuruwa bogusero ruora Kisii County well represented watching live with Madam Margaret Kerosi wishing her good job pamoja bia mono kigima nalike ganero kulikana by the way Yese mezi na nanye bekire nsemo biamano kigima nalege gotebana ayekebati nimbaroche na magi yani aligete magi enjiragete gate abana eragusaba torinya sae abarai nainwe mulebuya ni Karen from Nyamataro Karen kuru Nyamataro biamano kigima asogo toligeria maroba yabono biamano kigima nalege gotebana mimi ni Daniel Osoro kutoka Bugiakumo mimi ni mlemavu nitapata usaidizi kwa afisi niko na watoto wanasoma je mheshimiwa Donya atanisaidia abakoboria era kweruka Daniel Osoro nigale akurubugiakumu na nigale omontore nobolema akoboria ndi akena nyorobo konyi kurwa CABC yomo women rep nalega igorikire SMS na sasa na intutokote sasa sabu asore iga alika igotigeranjira hi Ndizi TV we are watching from Kebabe home with Mama Ongera auntie we youth we need work how do we akoboli koroje meremo bamura emeremo akoboli akigima kera bakororira abono bikabakwonera yukigima ni Rose niko na mtoto 9 secondary na mmoja chuo na mgonjwa sasa mgeni atatusaidiaje gatano igweta mangana yibono kero kurwe bisyo mu women rep na ende mukuriria mangana ya abantu bare vulnerable ko igure binto mangana ya gukwanuka iga Margaret you are doing very well in your presentation thank you omwalimu Gilbert Mauti na bagate baikona no gendere to kwana byake gima biamana mwacho murigeria tigato endo so mutumuko bujida keiberiga tomanye kwirana ndo to so esentunde yakabire to kwana mangana bera to iga elinde tokore biamana kigima to gendare ngora na turaso bwango kigima Ndizi TV ubwenso bw'umugushi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurengera chibice chinkia nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asorogo nkorbogushi neji county chito etanaine una county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet
Kisumu, Migori, nichisemo chinde chinyinge. Nigo kotonyora, asite kode ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TVs. Scania TV yao, na boigo onchore ilio yao, igo iko yenyore. Ndizi TV, nigo turine kirenga, ekio korentera, emerubuli emerunge, chinka kichonsi. Ndizi TV, obwensu, vuomo Gusii. Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kwaonia chianga guna chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira yenkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo ngokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kirisi mirut asenamba enoti sano ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byo korera chigosori omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria nambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yeito yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asese miao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Biamano kigimo mwanchu murigereria ba television and Ndizi TV makrobengia na ndimna nagotebia kideka twairene chinge kigima twairene asumurubirio bwe Ekeumbu emarokoba yabono tugendere gukwanira amangana makonkegima kurwase abisheria yo mu women rep bwe county ya Kisii omongina mheshimiwa Doris Donya Toto oboigo nigo tuli na Margaret mora Kerosi oyoro mo bisakuru se abisheyo togandere to kwane yenari yeiraga igankwa igwa buna bwango igana chata bwatraniga ne abisheria mheshimiwa chega elinde kira twachakira mangana yabono gwika tunyaire guchibosi ukigima konkwa igwa gakobataje tiage kana to kurigia tumubuli na kiaba ambia mono kigima bono tigatogandere bosio ntura kwanira igoro ya mangana ya female genital mutilation yani ugusaru kwa bana banyaruka ikinigende serikali ekandete monto ndibwensi urabwatwe na iriruge tambukiro kieri chiko me chinka kichama ga ketina manya gwikabono kurende county gose orogongurwa gusingo bekurwa ringisi namba ya motwe kubatekana nabantu gukora mangana yo saraba nabanyaruka ekiagarane bubwata mangana mabe aliago cha no gosaru uko kolengana na inu metinye mu abirabisi ande yake mubwate mu baronde gose mwachakiri gukwanira igoro yenganeyo igonta gete koireribaga na ndente bi mwanya getinge oburayo botubwate onde tayo uraganie ogosaru ku mwana omunyaruka kuri no gosaria omwana omuberoye na wetera soborai boyo minto omongina Doris Donya aburi
inkorengia asa matuko aitire makeiga ekero twasoere tuburai igo twasoete gagoso obisi igero motienyo 8 and you know motienyo 8 pako motienyo 12 abu no chinyangi echi chigokora ki chikoba ntwatemete sana nonye ntwabwate chibesa chiare gotokonya chi campaign echi omuntu oyo yenyasa amoete akanyutumia akarich out guchia sabantu bagatokonya mo especially the KCB Foundation nja tokonyete ntwire tabana ariyo mobera bagasomigwa nga jiambadala bono libagaliyo gosarwa chinchira chindi chingaucho right of passage tratebe bono ekero basomigwa naenda abana bambaye tuchi certificate ko ruororo abana they were so happy twarusiti abana from all the 9 constituencies igonga omongino oyo nonyetaranyora chitongoro chiri chikomokonya kuminyo kichi program ichi chi affirmative ere bado nkunya kuramba aliale nandi nkunya gukurerale egesa kukyomo gusinga ki amanganaya ayatalimaya naende ntete ko tebyo mugusi kwa wazi chinchera chiri twabwate chinkoro tigato chitige mwana munyeruka tabwenere tigusarwa tigo mwana tigwe buna iboletwe abe bunale neki na kiege kurero kiane na inche buno mongena mbia mono kigima ekero tugende tukwanira abo abana banyeruka mbale batigire skuru kubatakana na makongo ao batigire baruri chinga chiabo no bakonya gonjukana nemechieye bono bakabasoire gasirie ndetalingia eli yabo tuko jiraki ABC ino ebwatemerubiri yokone kimuna abana ababale asiji streets cheito abana banyaruka baira nigwe chinjera kiri chingia omuraria oyo minto choni watebire nga chinchera chiri chinde bona chinchera china chinta manya chiri chiri anga wote inje naye mbusongo tamenyete no bagotoka gaye butuko chise chabo tuko na rapaka baba bakire nga KDF abasikali bali balende tabantu abana baito naende torengereria nga mbali basinyiru chisukuru abana bechi university no bayikire abana gomo gosieke bisieri mwabuga muraire na abana nyomba choni abana yani demonic power sinjire chia soira abana baito out of I think copy pasting omwana arengerete ngebesa ni riskaria lakini yo ikaranse ngoro tegerere nabugo kumya ngibintu mbire bichande tabantu bali iskaria taringa na abana boka n'abakungu b'abantu bali iskaria batigite chinga cyabo no balishwa chinga cyabo nabarabu baruche ngobogimo ande goboro obuya are you saying bono a challenge erone nene ase county yeito ya Kisii naindi ntagete ko kwana iga uchi asomo gabano ito tagete ko kwana iga asomo senator ito tuanjete super senator tagete ko kwana iga asaba MCA and more especially asomo MCA ito Kisii Central oyo minto monyenye twari kubwaterana gentekena kebanga abana babarure chinka bakire garia Doris na twara kibesa bunara tware bwekasa leader takonyara our leaders we must come together tubwaterane tokonya abana aba because na abaito bana aba mbarueti anywhere igo baruete chi ward igo baruete chi constituency igo baruete Kisii county bonsi paka abanyamira mbara ne chi town chinde lakini birine bicholerio lakini abaito na bwa bangi lakini tware konyora ngantu anyora a rescue center bono nchaiga no nari guchia naende ikenege ntontagete toche tokwane naende to reach out to governor naende tonyore ngantonyore no nyendonas kiagera ntubwata maremo tonyore donate twagachire rescue center abana mbaro abake bari in the streets we can rescue them okomonyora kamwana kare na kamwana kande agocho e watchman omotebi ngambwatere ogonki omwana otigire watchman ominyoko chiegi asara omuntu buno uri nabako ba rescued anyore ngana bwate home ase tokonyara komoira abe kwororo tonyore ntubwate chichararani tonyore ntubwate kwegera begere chigasi chia maboko ebinte bibire chato bekere byabere Sodom na Gomora agaiga tororego sento bikeani okuna kugosaba igemero biriyo munyebwate
ntuagamba mai tukugamba no gukora ni chibesa ebintu ebi goika bigendamo na indi abarai goika batware okuigwana babwaterane naki we want to mean well as omonto itogusi as a generation yaito ya mambi inche naye nkorutoro John abana baito kurwaiga abana bugagocha gutenena likariana inche naye yes biomono kigima Denis Karamose kuru Facebook agotabana ligiretia nalige gotabana we need such intelligent women tell her I'm proud of her this is the Kisii we have waited for Dorcas Kashieri nabakurukuwa nalige kanero gotabana say hi to my mentor there pongezi kwa kazi nzuri mnafanya Kurwa Nyankongo Junction well represented Kemi Sophie Motangi biomono kigima so tulikira emragoba yabono nalige gotabana yakuru kwa Bishop Charles Mosomi Saboke from Daraja Mbili Kisii mukwanie omokoreri we omo women rep riswali emero beliki babwate igoro yeji kanisa Bishop Charles Mosomi nerengo tokarega Ndizi TV somuro buribo bosera bwenkana Brighton Makori kila litukulia ijuma yobono mwanya ralibaga mwaliria mangana libaga kwanda igoro yo bosera bwechinka bono Bishop Charles Mosomi Saboke gakuburia ande yake mero buliki mubwate igoro yeji kanisa lingane lineligi yana ende nelirito yes ndete kuira nelio musumbo minto Charles without lingana lia Nyasaye county yuteyo bono inchenda mu request iga ere kiagera no yomo ase bari abanga kwaneire if only they can find a forum as to engage one another because as much as we are fighting for this physical things ebintebiga ebin physical maite togokwana spirituality bono nere gocha gotokonya without spirituality na tokole bintebi amasabata iyo you know abagambi ababaito abarayi ababaito we need the church more than ever na indi ekanisa nere bwate libagali nene ase serikali lakini naende kwanyora ngekanisa nere go divide ye serikali mono ntuli kutema kutuaba neutral lakini obisieri yaito twareganiriyo yo minto Charles Mosomi na barayi bande bonsi bara feeling they want bachiche we engage each other because nabo bare directly involved with the community people because no bare nabo chumaine amasabo chumatano Bible study ichuma nkoenda tole chikwaya chumamosi ngo practice tole chumapiri no to kubarani igomba bwateli bagalineri kirangukira bare yamate kiagera nko yani bare very close to the people ko bwanonye ni ntu ababarayi tokora from here into tokora just a drop of the people so abana bw'abantu bari gocha gotokonya bagotebaga aki in the community asenkurandia abale mafu nimbwate in the community asenkurandia emechandero nereye in this way we can be able to help nande mbaligereri naki nabarayi be serikali boka bagokonya bachi bwateri bagali nene yo gokonya bantaba ekero turabwaterane both of us thank you Bishop twagonjorire bao bono twatebire ekanisa mubwateri bagali nene na inukira ngukira bora bantaba kira lituko bono Mosomi bono kwa igura mangana yo ya kegima sasa ni Rebecca Nyamuya kutoka Endereti na salimia huyo mgeni juu tulikuanga na yeye semina omobera amanya kombori umemsalimia ama Agitingu kwane diamono kigima bagende kuriga diamono kigima mukaba yabono bono ekiganche gagaf kimanyika ntimna National Government Affirmative Action Fund matukatara ita mangeiga muraiwense muske William Ruto na umerana naba women rep Kuruchi County emerongene na isano raibere keraba kwa nabo na bagatebo mwakogocha chibese jingo kinugukire kurwe billion ya mugwe kachi billion 3 kolengana ndibirengere byao ne abishiye iyo chibese jugo kiniwa inki kire kirachi gokonya na inde mbwango kichibese gitakiri chikiniwe ntwarora mangana yoga gokwanu ne president ya ito means well as abantu bense yaye litanga ni buno mungina korugusi ngo mwakera ngambi ya mono
na ndi nkumwira na ingambia mono because na tuinyura buna bangina honestly omongina igabwate libagali nene asenka and so ekero tukukwana asenka igobona I'm talking about omongina oyo women rep no nyemba libaruwe tororo mbalirete bakalera because chibese ichi yarenge chinke batale konyara nganga kibago chi budget bono asengenche president yaitabe tomuya agateba nkomentara abangina we want to believe nga nabangina bababekirunte nenera yogotenenereke gancheke nguchi bale go change the lives y'abantu bechi county cyabo na intwe togokere ringaneri teba nga chibesa chiria igo chiamente twe na ndi ntuchirora abantu bari wancha barulibaga abangina aba bachire basoire n'ekibese iki kiamentirwe tutware the rightful programs the rightful people kiri kirengete we will change the lives of the Kisii. Yes biamono tukanda rango SMS ibere igaisatu ndole kiri cyakire anda rango YouTube gali kende gosenkira ororom manye kogenda Facebook na rondo chori kire gabuli boligete iliyo na takanko bolie mugaroba yabono elinde ekoene kiabuna nalega igando jembalega iga ndoche balikire nale yokrokuna Dennis Aminga. I know Madam Margaret Kerosi will serve our people well in our county nabatebirego. Thank you so much. Biamono kigima. Euphemia Ayori korwa nyabisabo getting you loud and clear. Biamono kigima. Euphemia Ayori agoteba nigatoro digreti bya kigima na boigo nigatobwatete asenjere erengia. Inchegro kwa masese omeka korwa nyamataro nyakobalia. Congratulations teba motebi Donya mheshimiwa Donya agendrebo sio wiya kigima na bagoteba igo. Nalege kanero likire entambe kigima yangonda ranyeli kabisa. Kibati na mheshimiwa Margaret they affected kwa GBV kwa SMS ulioisoma ni kutoka hapa Goodka karibu na ofisi ya mama. Tafadhali naomba usaidizi cause it is like I am developing mental problem due to depression. Otherwise thank you for your good work mheshimiwa na Ndizi TV fraternity as a whole. Biamono kigima. Orure gaige namba yaye orure ni lietali yaye tingo likuwa na lietali yaye ga kirambale wa maete ande mbako manyana na bora nyore montungwe tali gento mneke batamaidi orure namba ya nera lietali yaye orure agateba no mochando iyo ngweterale paka kwa gura otebana depression ya mosoire bone ande yake na ende watebana no barangene ya bisi yo yumo women rep angenseme yo ya good cancer mat bono namba na bongo kwa nimubwate systems yuko ikera bantu mnabwate michando elimo baikere. Much appreciation for the timely message mheshimiwa. Following closely David Ongombe. Biamono David eso tulikire mugaroba yabono. Nalike gokurukuna Veronica Mora Makori. I'm watching all the way from Riachuonyo, Kenya Medical Training College. Asante sana Madam Chair. I'm always proud of you. People salimia my mom, Honorable Doris Donya Aburi after the session. Thank you. Biamono kigima. Bono ndoji chinza chetu na ndoji cha minyo kire kigima. Tuyote kanyerere igende tukoro murobiriyo. Egendo ndakobori ande yake onye kobwate nganende oroche na tuatigire isiko oratebie omogusi anene mono ase bari bategemete gose baroche na banyorobo konyi kurwase abisi yo mo women rep lakini batabwati njera yoko baikera njera kibako baikera igontete ko batebia nga onde kwensi uli within Kisii County otaite services kurwa bisi yo mo women rep no tulegalia opposite Lexo petrol station aliange na PH Church. Ali ofisi ya Kerogocha, our office manager Noale and the other team once Novale, our office manager gakoro kwa Justin Siocha, Noale 24/7 and many other teams abantabange. And I want to believe that igotobekira alia servants to serve the people of Kisii County. Na igo tutagete kubamanya omongina means well for Gusii. And more especially egenti getanga ni manyete agenda atagete kokonya omongino Gusii gwetani kende gionsi na amache. Agenda ya ye nene manyeta bwate ge korukunga amache. So
I want to believe when ekerago chikonyora any funding, I think na stretch out yokoboko kwa yego chiase governor. Yes. Amotevinga na into tototereri because ye county ne yeto twensi, toteme tobekera abantu, boreholes banyora amache, because water is life. Okay. Again to kende kia kabere. Omongina gagoteba iga. Abangina so ebyombe ebyombe chikaunti chinde oise kwenda buna boikoyo ebyombe byakini lyabantu. Okay. It's not only the affirmative action wefuneroro tubwate youth what enterprise fund yes. Abantu neli batabwati information. Yes. Toso keisiko tonyole bese umaite nandege ntona konye ne vile John. Yes. Omuntu aguchikoyunga chibese chichiadonya nkoira nitole omuntu koyugune grant oteba sawa orosi ekiombe oligia ondigi oyo Margaret oligiririani oligioyo ekiombe obekaiga ebesa yasoka omuntu olio tara nechibesa chiri chironsi gochialia bese chinchiri gochiko impact the life of these women and the community. Kwanyora chiasoire nyombe yemo manyana bangina bali moramo abangina bali mogo kole biasara donya barusi ase chinyororo chiri chiabantu bali bako baletera 20% echiro every Thursday every Monday. Okay. Na chiete Ekeumbu alibuone okonyoro muiko yabegete bagi mogongo ngaikaransa sana paka ngataka kumanyanga nkieke kegenderete omuiko yoli agochokwa 5000. Yes. 5,000 20% no chikorete no chire marogo bango etarere o 20% chiaye aiga no bono donya tagete ko batebi naki ere tari kugusaba 20% ere gento gyoka gotebiri rosi ekiombe kere giekene ago support mo lift the lives of the community as mumenyete. Secondly chisako ngo chaka tole kuigora. Okay. Ni chisaka echekero to kuigora igotokoleto obo bisaba bafundishe igoro ya savings and borrowing. Kwanyora liko guburo chibesa kando na chiri chieke ombaye no genderete you have a place that you are saving chibesa gochia and when you want to borrow school fees ya chire kwa minyoka gwa bora at 5% ka kite ko babuye ko bwa 10 15 20% omongino yu igotako konye community yo Gusii abale mafu omongina means well for you. She wants to do good things for you. Ebeka so bwamo kiagera nataka gokonyo yomo tako baikera nabali abantu bali muigwete mutaite goto support ya se charity mission yaye kamoranje natema goeta chi supermarket bosongo hayi ngaro omuntu mutaka ago donate ko bwo muntu monda murobiriki kero wendre to kwana igoro ya charity mission yaye boniga ngayere na ende ngai muro chigo chia maiga yogo kora ko South Mogirango ono twakulire ko South Mogirango all roads chirigerete go chi bobasi. Okay. Kata si abana bali baite tugaria so esinge nchomongina na chiete garia amatanga y'abana bali baite agateba the next charity mission yali gocha kwenda elsewhere but because y'abana bali akamwa konyeira bo basi iga abantu please tu abasabire lete ibintu biri mutali gotumia obisi ya Italia senate bamataria etimunero eko receive elinde tokogenda bo basi ababasi mwensi piko muranje tokonye bintu toirera abantu baito bo basi n'abantu baito chi constituency chinde. Yes. Biamono kigima. Thank you. Bono tuakwanira mangana ta chieto nara urigire semezi dimati ya minjolia enamba yoka ya chambia mono kigima. Tuakwanira mangana ta limake. Engana yayo mweli kigima. Tuatigiri deka isano chuka chibe chinza isano chinga kyumurobiri yoko era. Engana yayo mweli tikanga tuatrateba nalege goteba na era akurugu Vincent goteba na inkoe enamba ya biamono kigima Vincent go korande boigo bya kigima. Engana yayo mwelio gochia somo Gusii uri okorigireti kurese county ya Nyamira na Kisii na bago bali batuligireti ense gwetera Facebook na YouTube. Lingana lyo mwelio asonde bwensi yondigerereti. Twensiga igotura barai onde tayo otari murai egento gyo kanda sabenkeringa abarai baria tuabekeirwe bagotura tiga tobasabere egasi yeto neyo kobasabera egasi babwate nendi tomono na kobwa mono kakitiga tu accepting aki ntu achorete narenga igokwarenga lakini bono
twanyorire ngoyo nere tubwatu murai onyoyo nere donya tiga tugende na donya tumu support atubwatesi onye nsimbarati tubwatesi simbarati ai mokererie county yetu ya Kisii igoro because nero mugavana onye super senator ito inchuo super senator tutagete tubwaterane twensi naba MCA baito bonsi eri Kisii ya iterabe emese origereri muna korubonchari chitaya chia bekiruta terane okorigereri yogo kuminga itogochia tiga tubwaterane erinde town ya iterabe na intu kitogosoka gochisi kabwo abantu banchangase turwete nagaya twensi all of us we are leaders na bali muri isikabwo let's pray for the leaders egasi yeito ne yoko basabera mbiyamano kigima mwancho murigereri mbiyamano kigima bono kwa igure kwa rorire mna twakwanire gabo mangana mangi kigima ayuare yogo semia na bwo kurwa chinchira jiro ra chigokora iri gwikire yabicieria na bwo nyoro bokonyeruo kero kwerure na bwo abantu bari no kugania kwa ime mono bari no barema chintakana kigima kiriche ime kebima gitagitobo konyi igobono na bago ikasi chia bisikiria indi banyore obokonyi Nadia Mrishi gakuboria ngai mwishimiwa kale mwishimiwa kwa igure Mombasa kale mbagendrete na mangana ororo yogo kwanira igoro ya mangana aria CDF kigima mbagendreto agatana kurwa busongo no turamona inwe gwikomo helio biamono kigima asogo tulikira nari gaigo bwo mohelio kigima nere Timothy isiko tiga igatabana remember also people who live rental houses bila kupagua wenyeji Emily biamono andame rental houses jinyomba chiechu na borobo bali pinyorwe line na borobo engane yirene nkong biamono kigima mwacho muri gagiri bagiri kwa kiranga biamono asoko irari bagiri aona gutoligereria ese momosi yeli tuko lia rero biamono kigima kurwese mo ya kabire igakurwa Petronila Mokera nero be komurubiri yo asembeo wikana indeli tukolinde ejumamosi egocha elinde kretora nyore ribaga na ndiugo kwanira amangana ria kurengete ayebuno mu Gusii muna butambe ngogotebia inturigo tugokwanira amangana ria kurengete munogo soka gesieliga amache ebara twakwanira ebinte binge obolemi twakwanira ebintu bibira gokonya ayebuno mu Gusii ekerogo soka gesieli kyao kalia ebintu bibiri bikolengete kigimana bitogokwanira elinde tonyare gosemania television ya Ndizi TV yo munu wabeke Gusii nche nigonkuru kwa John kibati tumerane lituko lia Jumamosi biamono. Thank you. Yeah, welcome. Yes sir.